Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 31 du hkra. Shawng ningpawt e, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da wu ai. Ginding aga chyawm gaw akrin ayang re ai hte asan awan rai nga ai. Nsin mung sung ai shara e sin up nga ai rai nna, Karai Kasang a Wenyi gaw hka hpung ni a ntsa e ahpum nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw, "Ahtoi tai wa u ga," ngu wu ai rai nna, ahtoi tai wa ai. Dai ahtoi kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw ahtoi hte nsin hpe garan jahka wu ai. Karai Kasang gaw dai ahtoi hpe shani, dai nsin hpe shana ngu nna shamying wu ai. Shaloi shana hte jahpawt gaw nhtoi langai ngu na hta tai ma ai. Bai, Karai Kasang gaw hka hpungnu a ka-ang e lamu madin din nna, hka hte hka garan u ga, nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw dai lamu madin a kata e nga ai hka hte lamu madin ntsa e nga ai hka hpe garan da wu ai. Dai mung shing rai nga ai. Karai Kasang gaw dai lamu madin hpe sumsing lamu ngu nna shamying wu ai. Shaloi shana hte jahpawt gaw ni ni nhtoi hta tai ma ai. Bai, Karai Kasang gaw lamu kata e nga ai hka hpung ni shara mi hta shinggyim hpawng nga nna, hkarang ga tawn pru u ga, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Karai Kasang gaw dai hkarang hpe aga shinggyim hpawng nga ai hka hpung ni hpe namukdara ngu nna shamying wu ai. Dai kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw, aga gaw zingdu zingman hpe mung, nsi naisi li rawng ai naimam jahkai hpe mung, ga ntsa e tinang nan a nli rawng ai hte tinang amyu a asi si ai namsi namtsaw hpun hpe mung shatut u ga, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Shaloi dai aga gaw zingdu zingman hpe mung, tinang amyu hta nli rawng ai naimam jahkai hpe mung, tinang amyu hta nli rawng nna si si chye ai hpun hpe mung shatut wu ai. Dai kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Shaloi shana hte jahpawt gaw masum ya nhtoi hta tai ma ai. Bai, Karai Kasang gaw shani hte shana hpe garan ginhka na matu, sumsing lamu a madin hta e ahtoi hkum tai nga mu ga, dai ni gaw kumla tai na matu mung, du hkra ladaw a matu mung, shani nhtoi hte shaning nhtoi a ladaw langa matu mung, tai nga mu ga, ginding aga ntsa e htoi ya nga na matu, dai ni gaw sumsing lamu a madin hta e ahtoi hkum tai nga mu ga, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Shing rai, Karai Kasang gaw dai ahtoi hkum kaba lahkawng galaw wu ai. Ahtoi hkum kaba gaw shani hpe up na matu, ahtoi hkum kaji gaw shana hpe up na matu rai nga ai. Shagan ni hpe mung shi galaw wu ai. Ga ntsa e htoi ya nga na matu mung, shani hte shana hpe up nga na matu mung, ahtoi hte nsin hpe garan ginhka na matu mung, Karai Kasang gaw dai ni hpe sumsing lamu a madin hta e tawn da wu ai. Dai kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Shaloi, shana hte jahpawt gaw mali ya nhtoi hta tai ma ai. Bai, Karai Kasang gaw nsoi nsa rawng nna hkrung ai baw, wunawng wuwa gaw hka hpung ni hta kanawng nga nna, u ni mung sumsing lamu a madin npu ginding aga ntsa malen e ten nga mu ga, nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw namukdara na nga kaba hpe mung, hka e kanawng nga ai nsoi nsa rawng nna shamu shamawt chye ai amyu shagu hpe mung hpan da wu ai. Dai kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Bai, Karai Kasang gaw nanhte kasha ja nna mayat maya wa ai hte namuk dara hka hta hpring wa mu, ntsa malen u ni mung ga ntsa e law htam wa mu ga, ngu nna shan hpe shaman ya wu ai. Shaloi, shana hte jahpawt gaw 5 ya nhtoi hta tai ma ai. Bai, Karai Kasang gaw, aga gaw tinang nang amyu hta nsoi nsa rawng ai baw, yam nga mung, gumrawt hkawm ai baw hpe mung, ga ntsa na dusat nhprang amyu myu hpe mung shapraw u ga, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Shing rai, Karai Kasang gaw ga ntsa na dusat nhprang amyu myu, yam nga amyu myu, ga e gumrawt hkawm ai baw amyu myu hpe mung galaw wu ai. Dai kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Bai, Karai Kasang gaw, anhte gaw anhte a hkrang sumla hte anhte a nsam hte bung ai shinggyim masha hpan ga, shanhte gaw namuk dara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, yam nga ni a ntsa e mung, ga ting a ntsa e mung, ga ntsa e gumrawt hkawm ai baw mahkra a ntsa e mung, up nga mu ga, nga ai. Shing rai, Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Shaloi, Karai Kasang gaw shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu, namuk dara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra a ntsa e mung, up nga mu, ngu wu ai. Bai, Karai Kasang gaw, yu mu, ga ntsa ting hta nsi naisi li rawng ai naimam amyu shagu mung, ngai nan hpe jaw made ai. Dai gaw nanhte a matu lusha shahpa tai nga na rai nga ai. Dai hta kaga, ga ntsa na ashu ashan mahkra a matu mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni mahkra a matu mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai gumrawt hkawm ai baw mahkra a matu mung, sha na u shat tsit lali ai namlaw namlap, tsingdu tsingman amyu myu ngai jaw da we ai, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Shaloi, Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da ai amu yawng mayawng hpe yu nna, yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai. Shaloi, shana hte jahpawt gaw 6 ya nhtoi hta tai ma ai.